पानी वहाँ में रख, यहाँ में रखा है। Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra. Bubagra. Aroni rok no ba. Tini chini Bubagra Maharaj ni birthday no rwksawi, chini Sumili Valley sub zone o chwng o bwswkango kisa bolong tongmani oro hoklaikha tei aboni logi logi buphang rokbo chwng kailaijak. O jaga chini block committee YTF ni working president chini Niresh tongo, chini bai tongo vice president TWF ni, hwnkhe o jaga block ni president rok jotono tongbaio. Hwnkhe sudu omo simi ya chwng tini teibo nok rok chini, je nukhung tongmani nok kwrwi borokno bo chwng nok tang rinani bagwi ready wnglai tongo. Tabuk chini purbo simna o thangnai. O jaga tini Borkathal amchaio, chwng thanai sal rogo bo hospital rok chwng saphai khe tini Borkathal bazar ni bagwi bazar day tongmani bagwi tini khlai manliya, hoito khwna khlai laino. Kwrwng kwrwng thaio omtwi hai khe chamung nwngno rwgwi chubai tongo chini Bubagra. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Abo to joto jagao no sudu chini simna Borkathal tei Esrai o simi ya. Tini Chachu o je babe phol phokla rok bakjakha chini rugi rok no, omo hai khe sara Tripura o joto jaga no chini Tiprasa amchaio. Chini Maharaj ni birthday o Maharaj ni dagimung bai chwng omo hai kheno chini dopha ni borok rok no chini bahai khe chubanani o samung chwng joto bebak no kubui bwkha bai hamjak lai chwng o samung no khlai lai tongo. Hambai. Sak bai sak chubalai. Sak bai sak chubalai. Hachingo saman je nukhung kwrwi rokno nukhung rok srangwi sramwi twijaknai ba kujaknai ma omo bo thaio bo. Obo khe tini ani simna amchaio khe tini Joyram Sordar Para, abo purbo simna bisio, aro tabuk khe wa rok, tin rok chwng bebak no ready khai tongo. Aro chwng tabuk thangnai, o jaga chwng Chachu hospital o chini chamung rok, phol phokla rok bokjak Hejamara hospital o bo tabuk khailai tongo, baglai tongo. Omtwi hai kheno chini Katlamara hospital o bo omo hai khe saphai khaiyakwi chini rugi rok no chwng je phol phokla chathai tei chini chukjaya borok rok no chwng chubachu khlainani thango tini Bubagrani achaimani salno rwksawi. Tei chwng simnani joto lukurokni hoite jotono ekbare Bubagrano bini happy birthday chwng abo sanani muchungo. Jotono hoito miya horo wish khai khna, haiphano chwng tini chini simna amchaini wngwi joto lukurokni wngwi chwng Bubagrani ayu kolok wngthung amo chwng surio. Kwrwng kwrwng thaio, onek borokno tabuk comment message khlai tongo. Bubagrani palaimani sal. Taklai tei kisa belai juda khaino palaikha, belai kheno tongthokjak. Taklai juda, taklai juda, khali teibo juda wngnai, teibo tongthotok, teibo chini dophani hukumu mukumu no chwng narwknani hinkhe chwng amtwi haino ma khainai. Chwng buini dopharok jeba bongni lukurokno muitu narwgo birthday hai khe achaima salno chwng chini Maharaja maya gwnang bini bagwi bo chwng omo hai kheno ekdom juda khai taklai omo hai khe chwng yapri sewi phai tongo. Obo chini modern jugo chwng omo hai khe chini dophano chwng muitu narwknani sal, tinini salno jotono phainai bisini simi sudu omo hai chwng Bubagrano hamjago hinwi rajniti khlaiwi je bini bodol simi hamjago amtwi haiya sara Tripura ni borok nok nukhung nukhung omo hai kheno Bubagrani achaima salno palainani wngthung amono chwng uansugwi tei o kokno no chwng joto jaga pirnani muchungo. Hambai.